Halo, čekaj! Vozač, stavljati još jednog putnika. Čekaj! Pa hame ste mu utekli. Vozač nije htio stati, pa mi njemu ovdje da stane. Mi smo rekli da stani. Hvala vam, momci. Izvedite karte, ja sam kondukter. U redu. Dobro. Kartu na pregled. I don't understand you. What? Kartu. Don't understand you. Your ticket, please. Ja tebe, brate, ništa ne razumijem. Goodbye.